ennill cymwyster I weithio gyda phlant ifanc. Mae hyfforddiant ar gael drwy Cynllun Ysgolion Camwrth Gam Mudiad Meithrin. Mae Camwrth Gam yn darparu hyfforddiant I ysgolion uwchradd cyfrwng Cymraeg ar draws Cymru. Dyma gyfle gwych I chi ennill cymwyster diploma lefel 3 mewn gofal, chwarae, dysgu a datblygiad plant ac ennill profiad mewn lleoliad blynyddoedd cynnar. Enghraifft, Cylch Meithrin, Meithrin Ddydd neu Ysgol Gynradd. Mae'r cyrsiau yma'n flwyddyn neu'n 2 flynedd o hyd ac ar gael I ddisgyblion ysgol blwyddyn 12. Byddwch yn mynychu'r ysgol am ddiwrnod bob wythnos gyda thiwtor profiadol. Dyma ble byddwch yn derbyn y wybodaeth sydd ei angen arnoch I gwblhau'r cyrsiau. Byddwch yn derbyn llawlyfr y cwrs a chasgliad o adnoddau electroneg. Cewch eich lleoli mewn lleoliad blynyddoedd cynnar am 2 neu 3 diwrnod bob wythnos. Bydd modd I chi gael eich lleoli mewn Cylch Meithrin, Meithrin Ddydd neu ddosbarth meithrin mewn Ysgol Gynradd Gymraeg. Mae'r cyrsiau yn cael eu cyflwyno trwy gyfrwng y Gymraeg. Byddwch yn gweithio yn y lleoliad trwy gyfrwng y Gymraeg a byddwch yn cael eich asesu trwy gyfrwng y Gymraeg hefyd. Bydd aseswr yn ymweld â chi yn y lleoliad yn gyson I arsylwi arnoch yn gweithio gyda'r plant. Yn ystod y cyfnod yma, bydd yr aseswr yn casglu tystiolaeth mewn amrywiol ffyrdd. Enghraifft, arsylwi uniongyrchol neu drafodaeth. Cewch eich asesu drwy gwblhau 3 astudiaeth achos ac 1 prawf amldewis a fydd yn cael ei marcio'n fewnol ac yn allanol gan y corff dyfarnu. Mae cyfle hefyd yn ystod y 2 flynedd I astudio 2 uned ychwanegol. Caiff y 2 uned yma eu hasesu trwy arholiad a fydd yn cael ei farcio'n allanol gan y corff dyfarnu. Ar ôl cwblhau'r 2 uned yma'n llwyddiannus, gallwch ennill uchafswm o 168 o bwyntiau UCAS a gradd sydd gyfwerth a 2 lefel A a mynediad i'r brifysgol. Fe ddechreuodd broeder yn weithio gyda Cynllun Camwrth Gam ym mis Medi 2017 a mae'r myfyrwyr o ran niferoedd yn tyfu'n flynyddol. Maen nhw wir yn mwynhau diwrnod astudio yn yr ysgol ond hefyd cael profiad I fynd ar leoliad gwaith. Rydyn ni bob amser yn hapus I dderbyn myfyrwyr gofal plant yn ein lleoliad ac mae'n wastad yn barod I helpu a gweithio gyda grwpiau bach o blant. O'n ni ar lleoliad mewn Ysgol Pen y Pil a Ysgol Bro Eirog. Nes I mwynhau y gwahaniaeth o'r oedran. Maen nhw'n dysgu fel y basics mewn meithrin a maen nhw'n cael gwaith fel fwy aml mewn blwyddyn 1. Nes I cael digon o cefnogaeth a dyna beth sy wedi helpu fi pasio. Nes I ddewis wneud y cwrs oherwydd o'n i'n profiad gwahanol o gwaith. Ges I sawl profiad yn Ysgol Cymru. O'n i'n na am siŵr o fod 3 blwyddyn yn wneud lefel 2, lefel 3. Byddwn wir yn argymell bechgyn I wneud oherwydd mae prin iawn o bechgyn yn wneud y gwaith yma a fi wir yn meddwl bydd bechgyn yn joio fe. Rydw i'n astudio yn Met Caerdydd yn wneud cwrs astudiaethau plentyn cynnar. Mae'n dda I gweld y gwahaniaeth o be ni'n dysgu mewn y cwrs yna I be ni'n dysgu nawr. Mewn prifysgol, ni'n dysgu fel mewn mwy o depth. Os nad yw'r brifysgol I chi, gallu cymwyster hwn agor drysau hefyd gwaith mewn amrywiaeth o leoliadau o fewn y sector gofal ac addysg blant yn Nghymru. Ar hyn o bryd fi'n gweithio fel arweinydd dros dro yn Cylch Meithrin. Fi wir yn joio fe, achos mae'n rhoi lot o cyfrifoldeb I fi a profiad gwahanol. Felly, beth amdani? Mae'r cyfle yma I chi.